Nyeng. Udah mandi dia. Udah pasang tenda, udah mandi kan. Baru nyampe ya? Mana kita nih? Woi, tunggu lagi. Kawan udah sampai dengan rombongan. Bila sampai? Sampai ya. Oh, ya. Aku udah jam berapa tadi jam? 1:15 lah. Tidak lewat mana? Lewat yang datar kah? Aduh mati. Bila 2 hari. Minggu. Mana terjun ya? Sian ke? Oh sian, oh nyan. Turun boleh. banyak yang ngomong. 36. Belakangnya Masih banyak. Mana yang masang hemok tuh? Dokter Susi. Bang, Dokter Susi. masih di belakang nih. Dia lewat yang sini. Kalau sini sih nggak mampu dah. Mobil pemandu. 3. Sebenarnya 5. 2 yang dia 3 ikut. Pak Kadesnya, Pak RT. Ntar jam 4 pas. Jam 5 sampai ke daerah Dawat. Orang udah ramai ternyata. Nah itu air terjunnya tuh. Istirahat dulu, buat hemok, buat tenda. Nah sekarang jam berapa ini? Jam berapa? Jam 7. Jam 7 lewat 8. Udah pada siap-siap. Maksudnya udah siap semua. Tinggal masak. Tapi Ibu Dokter Susi belum datang. Mungkin lagi di jalan. Tadi juga disusul sama apa tuh namanya, guide yang udah sampai. Jadi guide-nya tuh balik lagi nyusul. Tapi Bu Susi ada sih kawannya, guide juga ada dari teman-teman kita juga. Nah inilah aktivitas malam ini. Ada dapur ya. Itu Bang Don tuh. Aku tadi beli di mall lah nih. Dek, ambil Indomie yang kaldu. Lima aja. Udah kayong?
Di Kamu apa kan mau? Oh, ambil jeruk. turun. Biar camat. Yang paling ngebut tinggal lolo kayak ini. Halo. Selamat subuh. Sekarang udah jam berapa nih? Jam setengah 4. Masih pada tidur semua. Nggak kelihatan tuh ke sana. Kondisi di sini dingin. Cuaca dingin sekali ya. Lumayan lah. Apalagi saya tidurnya di dekat air. Bisa lihat. Suasana pagi. Oh. Ya, ini pagi pas jam 6 pagi. Kita mau jogging. Kita mau jogging dulu. Udah jam 6 pagi udah pada bangun. Jadi persiapan masak. Ada yang masak nasi, ada yang masak masak air. Tidak ada susah-susahnya di sini. Ya, Bumbunya lengkap. itulah. Mau lihat orang gila. Lanjut. Hemok putus. Nah, hemok putus ah. Nak siapa nih? Bisa sambung. Enggak, Bang. Kamu sini. Nih, ikat. Langsung ikat gitu. Ikat situ. Ikat mati lagi. Jelas kayak tali. Coba. Kami ada bawa mesin jahit, Bang. Ada mesin jahit? Ada. Oh. Enggak susah, Bos. Anu lo ngerekam bangun tidur lo. Dia hanya untuk menambah-nambah ya. Nanti ada buncis, ada wortel, ada. Bang Jun. Selamat pagi. Cuacanya dingin banget. Mana yang ganteng-ganteng kok? Emokku putus. Udah lah. Oh, Ya Allah. biasalah badan tuh. Jadi jatuh ke debuk. Tadi bang tidur semalaman enggak putus. Duduk-duduk kelepak. Kali ya kita putus, Bang. Bukan emok, memang terbelah dua. Wih, macam pasar sayur dah. Pasar sayur kita. Mau Berapa, energen? berapa seon nih, Bu? Kasih air dong. Nggak enak katanya kalau dikasih air. Oh. Kayaknya enggak mau lah itu. Nasi putih aja.
Putus memang berat nak bro. Lagi masak. Terima kasih hujan. Enggak kan ubah. Ya. Tapi yang mana ini hujan-hujan. Dari pulangnya enak. Boleh. Jangan dilacak. Dok, makan dok. Udah saya. Kak Hendro dah nunggu saya di atas katanya. Ngomong lah nggak ketemu karena belum bangun pagi. Udah. Kanyang kan parut. Kanyang. Masih lumayan. Sambit nih. Diet kita mana diet kita ya? Kayaknya mana? Tinggal kita itu. Bang. Tinggal kita. Mana ikan awak? Mancing. Dua ekor dapat teh, lepas ke? Wah, lasan. Pas nak nyang melecung. Memang lah. Dapat 2 ekor nanti lepas. Saya nak. Pakai yang ada aja, Bang. Daya aja, wah, kesian enggak mau. Aduh, waktu bang. Bapak yang aja mah. Enggak bang, untuk penerangan ini. Tuan rumah yang ngalah dia. Nama bakal